E faatalofa atu i lau faasausauga Samoa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. O lea foi ua amatalia le auaunaga masani a le tatou TV Samoa, matou lua foi ma le Afioga ia Aumua Tagafa J. Taliaoa i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua, malo le lagi matafi. Ia, e faatalofa atu i le mamalu o le tatou atunuu, fea lava se vaega o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai le tatou polokalame, ma te fiafia lava e faafeiloai ma faatalofa atu. Ia, manatu o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, a o tau faaiuiu foi galuega o lenei aso i Amerika nei. Ia, matou te faatalofa atu ma le agaga fiafia, aemaise foi o aosinasina o le tatou atunuu o lo o tui pea le mulipapaga, ia, aua galuega e feagai ai ma Samoa, ia aemaise foi o tatou tagata i fafo nei. Ia, le paia o le aufaigaluega mamalu a le Atua, o lo o faafaletuluia i so o se pule laa, aua manuia o le tatou atunuu. Malo le soifua, malo le tauatai foi i lenei aso. Faatalofa atu i lau Afioga Aumua, i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Manatu o lea ua lua polokalame o, ia, ona o sa e tutuga foi i galuega faale-Malo. Ia, viia le Atua o lea ua toe maua lenei laolao, ta te mafuta ai, ia, aua lava le faafofoga a le atunuu, ta te logologo puialii, ia, aua lava le fita fofoga, faafofoga a Samoa, ia, i mea o tupu i lo tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Ia, faamalo atu foi i lau Afioga Tuilaepa, lea ua lenei avanoa matagofie ua toe maua foi tatou te faasoa ai foi ma le tasi foi o faafofoga o le polokalame Samoa i San Diego nei, e TV Samoa i San Diego. E faatalofa atu ai foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua maua lenei avanoa, maua foi lenei laolao tatou te faasoa ai i luga o le tatou TV po o le tatou polokalame masani e alu atu sao lava mai San Diego i California nei. E momoli atu ai la le agaga o le faamalo ma le faafetai, e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le tatou polokalame le Tui. Malo. Faafetai, faafetai le saunoa mua o lea ua tatou toe feiloai. O le faatalofa faapitoa foi ona o alii mamalu o le Malo, fitafita foi o nai o tatou alo ma fanau o Samoa o lo o i totonu o vaega au a Amerika, ia, o le Army, o le Navy, o le Marine, Coast Guard, a, Aumua, ia, malo le galulue, le gata i lea o alii mamalu foi e pei o nai o tatou leoleo i Samoa i Sasae ma Sisifo, latou foi galuega ma le latou foi pitolaau, ia, matou te faatalofa atu, malo lava le galulue, ia, aua lava le saogalemu o tatou tagata. O le tau i San Diego nei, fai lava si malulu, Aumua, fai lava si malulu, e le i iloga lava ona moi lava e sulu le mata o le la i le taeao, ia a oo loa ina faasolo le aoauli i Aumua ma, ia ua vaaia foi le pogisa ma ua lagona foi le malulu. Lea ua faasolosolo ina tetea malie atu le le tauga malulu a le Tui, po o le winter i inei i Kalifonia, a, o faaiuga ia o lea ua amata ia le masina o Fepuali, le masina lona lua foi o lenei tausaga fou. Ia, o le faaiuga lenei o le masina lenei e faaiu ai le season foi lea o le tau malulu po o le winter nei. Ia, o koiga malulu la ia e totoe. Le ia lea ua, Koiga ia lea ua momoli sao mea koega. Aua o lea e vaai atu i le tala i le tau o lenei vaiaso. Lea maua nai timuga. Ia. Le lua tolu nai aso ia maua ai sina timu foi. E faasusu ai foi le laueleele o tatou i Senate nei, aemaise foi o lea foi faatoa tele lava foi mu ia e le i, Ia, e le i logaga pea lelei. E le i logaga ona o atu, ia lea ua maua atu, maua mai sia Timu. Sia faasusu e foi na le fesoasoani ai foi i le au fui mu ia ma, aua foi ia latou galuega fita sa feagai ai foi ma latou. A o le taimi foi lenei i California po o e tetele loa foi timuga, amata loa ona mudslide a, le mea ia na aafia i le afi a, e never fail, every year e faapena, e uma ona tigaina le mu, ae a sau foi timuga, ia ua tigaina foi i le mudslide a, e le maua le avanoa tatou te faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Keresoma, ia aua lava le auaunaga masani a le tatou TV Samoa, aua lau faafofoga Samoa i mea o tupu i si o tatou atunuu. Ia na e tou te silafia, e le ua i luga o upega tafailagi, e le o taugamalie lo tatou atunuu i le tele o nei mau mea e tutupu mai. Ia, a o le a le tatou mea e fai? Tatalo i le Atua ina ia saogalemu toe foi Samoa i se filemu. Fai se malologa, taliu mai ona tatou faasoa lea ma le tamaitai ia Lagi Keresoma. Let's take a short break. We'll be right back after this. Soifua manuia Lagi, faatalofa atu i lau Afioga i le Tamaitai Tusitala. Malo le soifua manuia i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Matou lua foi ma le Afioga ia Aumua Tegafa, ia aua lava le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia faatalofa atu Tuilaepa, ia tainane foi le Afioga ia Aumua ua seelua mai lenei aso. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona faafofoga ia pe faalogologo mai foi i le tatou polokalame i lenei itula. Ia, faafetai, faafetai o lea ua e faapai i le tatou atunuu. Lagi, I know o nei ia faamasinoga. Se i fai mai lava sau lipoti faamolemole i le tatou court house i lenei aso po o a ni mataupu foi o le ia i le faamasinoga i lenei aso. Ia lelei, faafetai. Ia ou te iloa na te lua manatua le vaiaso talu ai sa tatou talanoa ai i po pusa po o container e na maua ai le aisa mai gā i tou atunuu tele. Ia ae le gata i lea, ia o le maluaga lea na maua 214 le mamafa o le pepa maluaga lea na lafo mai le meli, pusa meli. Ia o lea na tulai uma i latou nei i le faamasinoga. O le alii la lea ua molia nei i le i le i le i le aumaia foi lea o le faamomoli i le pusa meli. E e o se tagatanuu Siamani ae pei e lo o aumau i nei. Le alii la lea e suafa ia Stephen Charles. Ia o lea la ua na taofia mai e leoleo i le i le vaiaso lava lea na maua ai ia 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 mea nei o maluaga. Ae o lea la ua tatala i tua i tuutuuga. O tuutuuga la lea ua tatala i tua, o lea ua issue i ai e le Faamasinoga le tusi taofi foi lea ta faasa ai ona tuua Samoa. E le gata i lea, ia tuu faamatuuina atu ona tusi folau mai luma o le Faamasinoga, o le lesitala o le Faamasinoga taofia ai, ia ma le saini lea i le Ofisa o Leoleo i aso e lua o le vaiaso. O le o le alii la lea o moliaga ia o lo o moli ai ia, o le auina mai i totonu po o le importation, ia ma le umiaina o laau faasaina nei o marijuana. Ia o le tagata o le tagata Siamani ia sa matou tilotilo foi i ai ina ua tulai i le faamasinoga. Ia o le tagata e paepae le tino ae ua toeitiiti soo i mo pea tau se tulou. Ia lea la ua tatala i tua i tuutuuga ma aiaiga la lena. O le mea taua lava sa tatalo i ai le Ofisa o le Loia Sili, ia issue mai e le Faamasinoga se pepa taofi, lea e faa-Peretaniaina o le Departure Prohibited Order, faasa ai la ona tuua ai e le alii ia le atunuu. Ia o le vaega la lena muamua i le tatou Faamasinoga, o le pepa maluaga foi lea e 214 kilokalama le mamafa. Ia ona tatou see mai lea i le au vaega foi lea e toatolu na taofia ina ua maua ai, ina ua maua foi lea e le Ofisa o Tiute ia se pusa meataumafa mai i Amerika, ia o lo o lalafi mai i totonu ia vaega nei o le aisa, 10 kalama le mamafa. Ma e tusa ma faamaumauga a leoleo, o le aisa aupito sili, o le tusa o le vaega nei aupito sili ona tele o lea ua maua i le atunuu, lea na maua i le lua vaiaso talu ai. E tutulai uma foi la i latou toatolu i totonu o le faamasinoga, e aofia ai la ma le se alii faipisinisi 74 tausaga i le ono e suafa ia Roderick Mackenzie, ia o le isi o Peter Hanipali, ia ma se tamaitai o Jacinta Seilafi. E le i faamaeaina la tuufaatasiga o moliaga leoleo faasaga ia i latou, ma e le i tuuina mai foi se latou tali i moliaga. Ae lea la ua toe tolo le mataupu i le aso 24 masina nei lava, seia faamaea ia tuufaatasiga o moliaga leoleo. Ae la ua tatala i latou i tua i luga foi o ni aiaiga foi le strict bail conditions, e aofia ai la faamatuuina mai o tusi folau i le resitala o le faamasinoga, o le saini lea le Ofisa o Leoleo i vaiaso i le aso Lua ma le aso Faraile vaiaso uma. Ia, faatasi ai la lea ma le tulaga lea o le toalua i laua nei e tatau ona nofo mau pea i Lotopa. Ia, o le tamaitai, ia o le a masii atu lona nofoaga i Toamua. Tusa la e foliga mai o Toamua le isi, a o Lotopa le isi toalua. Faatali ai la le aso 24 e toe valaau ai a latou mataupu i luma o le faamasinoga. Ae o le vaega ua misi ia te au, o le vaega lea le alii lea na ta talanoa muamua. Ia, o lau e ui lava e le i faamaeaina ia tulaga foi lea, a lea ua tetee o ia i moliaga ia faasaga iā ia i pepa maluaga ia sa maua mai totonu o le pusa meli. Ia o le tulaga la na ua i ai le tatou faamasinoga, ia te alo faamasinoga mo mea laiti foi ia o le tale i fale. Ia o vaega faapena o le tau ai maa, o vaega faapena. Ia ma le mea lava lenei, o le toatele o latou ia na molia, fesiligia e le faamasinoga, pe na aafia le ava malosi i taimi e faatino ai ia soligatulafono. Ia o le tali masani lava, ioe lau afioga, ia ma pei o le alofaga foi lena, aua e ioe loa sa aafia ia le ava malosi, ia ona faasee loa lea le faamasinoga i le faamasinoga o ava malosi e fai ai le iloiloga. A maea la le iloiloga lea, ona aumai lea o le faaiuga i latou e faia le vaega lena, pe moi pe leai, ia faatoa fai loa lea i ai se faaiuga a le faamasinoga. Ia o se tala lata mai lena i le tatou faamasinoga i lenei vaiaso. Lagi, ua e mention ina le igoa o Jacinta Selafi i Toamua. O le tamaitai lea e ave i Toamua. Is she from Toamua? A foi la na o le mea la. lena fesiligia, pau le tulaga lea ua aumai, ia e pei uma o Toalua ma Lotopa, aua o Lotopa foi e i ai le pisinisi, ia o le toalua i laua lea, e aumau pea i Lotopa, ia a o se o Jacinta o le Toalua maoio. Oh, se kau valea le nuu. Ia, se ngai kau, kau, ngai kau foi ia Ale. I, ia. Ou te iloa ai foi ua iloa e le faipule. Ua iloa foi la e le taitai ala o le faipule i mea faapenei soligatulafono. Ia. Faafetai lava Lagi. Toatolu lea ua maliliu, ua lipotia mai ua maliliu ma se faalavelave. Se i aumai sau faamalamalamaga Lagi faamolemole. Sao lelei, faanoanoa ia o le atunuu lena foi la faalavelave na tupu mai. E eseese ia taimi ma tupu ai faalavelave lenei, ae o le tasi o faalavelave lenei e aafia mai le toalua lea ua maliliu. Ia, o le otootoga o le auiliiliga o lena vaega, o le aso Lulu o le vaiaso ua tuanai, na tulai mai ai se faalavelave i le afioaga o Levi i Saleimoa. Ia, na faanatinati atu foi ai leoleo, ia ma maua ai se alii ua maliu. Ia, o, a o se tasi o tamaitai na aafia ai, ia, o lea na faataalisi atu i le falemai tele ma Motootua mo se togafitiga. E tolu aso o faataotolia lea tamaitai, peitai o le Aso Faraile, ia, na maua ai le tala faanoanoa ua maliu lava si tamaitai. E talavou uma i laua nei na tupu ai nei faalavelave, tusa ai ma mau o lo o tuuina mai e le Ofisa o Leoleo. Ia, e foliga mai o se faigauo, mafua foi le faalavelave, ia, faigauo o le au tupulaga talavou. Ai la ua tupu ai la le faalavelave lea, ia na faaaogaina ai e le alii se laau malosi, ia ma faaoo ai le maliu ia te ia. Ia, a ua ina ua maea na ona ia fanaina se i tulou ia le tamaitai. O le Aso Faraile la lea na tau maumau ai le tala ua maliu lava si mafia lea i o i le maota gasegase i Motootua. A o le isi faalavelave, o le Aso Faraile foi le afiafi, ia na maliu ai ia le susuga i le faifeau, ia po o le pule aoga o le aoga a le Uēsiliana i Faleula. O lenei faalavelave e tusa ai ma mau na tuuina mai i luga o tatou upega tafailagi ia sa tapuai ia sa ia. Na aafia ai ia le van na malaga mai ai le ia le susuga i le faafeagaiga, ia ma se loli, se loli ma se loli. E faapea o le tala ua taumafai le loli foi lea e take over pe overtake ia isi taavale ia muamua atu ia ia, ia o lo o agai mai i sisifo le ia le sa a le faifeau lea na tupu ai le faalavelave. Foliga mai foi la faamatalaga sa i ai ia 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 tamaiti na omai ma le sa malaga faatasi mai ma le faifeau, ai la ua vaai atu le faifeau i tulaga faaletonu lea ua ua tulai mai i luma o le aualatele lea na ia seu ai le taavale i tua ae tautonu ai loa ma le loli nei. O ata ia sa faaali mai i luga, ia sa matamata atu lava i ai foi ma le faanoanoa a o taumafai ia alii o le vaega fuimu foi lea e tau ili ese se isi vaega o le loli lea sa tietie i luga o le o le taavale lea sa ia faalavelave. E tusa tasi le vaiaso ae tulai mai faalavelave nei e E moi lava e lua, e tasi le faalavelave lea e aafia ai le vi, ia eseese taimi lea na maliliu ai laua, o si tamaitai lea na maliu i le Aso Faraile, le Aso Faraile foi lea na maliu ai ia le faifeau, ia o le Aso Lulu na maliu ai le alii lea na faaooina le ia le ia ia faaomanua i le tamaitai. Ia o lo o faaauau suesuega a leoleo i lea mataupu, mataupu uma nei e lua. Faafetai. Faafetai Lagi. Toe foi ai tua i tala i faamasinoga i le i le case foi lea e faapea mai e o lea e tauave e le e le HRPP po o le Pati foi lea le HRPP le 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 faigamalo ona o le ona o le a foi o le o le tulaga lea ua i ai le faigamalo i le taimi lenei. Ia, lelei, o le, o le mau lena na aumai e le Taitai o le Itu Agai, o le a ave e latou le mataupu lenei i le Faamasinoga ina ia faaliliu mai ai pe faa-interpret mai e le Faamasinoga ia le uiga moni o le tulaga lenei, aua e talitonu ia le, ia, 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 ia le Vaega Faaupufai lea a le HRPP, ua tatau ona faamavae ia Fiame faatasi ai ma i latou ia ua le toe i totonu o le Vaega Faaupufai o le FAST. Na manino foi le saunoaga a Tuilaepa, o le taimi nei o lo o tele i latou o lo o lagolagoina ia le FAST, ua le toe i ai se faatuatuaga Vaega Faaupufai a Fiame. O le taimi nei o upu tusa sao lava sa faaaoga foi i le taimi na fai ai faatuga, se i tulou, ua pei ua o se faigamalo tusa member se i tulou lava. Tulaga ua i ai nei le faigamalo Samoa ona e faia le leai o se pati o se Vaega Faaupufai e i ai le Afioga i le Palemia ma i latou nei. Ia, o le tulaga lea o le minority. Ae i le feiloaiga a Fiame ma le au tusisala i le vaiaso ua tuanai, na ia taua ai, e le fou le tulaga lea o le puleaina po o le tauaveina e se vaega toaitiiti faigamalo. Na faamanino foi e lana afioga ia Vaega Faaupufai foi e tele na i ai la tausaga. A lea la e fai mai na ia, e le fou le tulaga lea o le tauaveina e se minority o se faigamalo. Peitai na manino le saunoaga a le Taitai a le FAST, ia faatasi ai foi ma sui faipule o le FAST. E le i tupu muamua lea mea, ma e leai ma se atunuu na tulai mai se mea faapea ua tauave e se minority se se faavae o se taitaiina o le Malo. Ia lea tumau lava le vaega ia i le latou mau, o lea lava ia latou le faatuatuaga o le atunuu. O le tulaga la lena lea na oo loa i ai le manatu o le HRPP ua tatau ona ave i le Faamasinoga le mataupu lenei e saili ai le moni, aua o le mea sao lava e le faavaea le mea lea ua tulai mai e unconstitutional le faigamalo a Fiame i le taimi nei. Fai o le leai o se Vaega Faaupufai o i ai, o le leai o se lagolago, ia ua maua le mea lea ua ua pei foi lea o le a to'a ai galuega faataatitia i le atinaeina o le faigamalo. O le isi vaega sa faaalia e Tuilaepa, e le toe auai a latou sui ia mataulia foi i ai Komiti Faa-Palemene. Ia o Komiti Faa-Palemene la nei ia e iuga ai totonu sui faipule o le Maota o i le tulaga faapea. Ia o lea la ua sau ia le ia saunoaga a Tuilaepa, e le toe o ia nisi o latou sui i Komiti Faa-Palemene ona o le tulaga lea e unconstitutional faigamalo o lo o i ai i le taimi nei. E tele lava la vaega ia o lo o silasila i ai le Faamasinoga, o ia le HRPP e tatau ai ona ave le mataupu i Faamasinoga. Ia ma le isi itu, ia ua oo mai loa i le tatou Fofoga Fetalai. Lea la e mautu le mau a Tuilaepa, e leai se amiotonu o faaiuga a le Fofoga Fetalai, e faaituau foi le Fofoga Fetalai ma ana ia taua ai la ia ni faataitaiga. O le Fofoga Fetalai lava ia e tatau ona independent pe tutoatasi ana faaiuga. Ae peitai, o lea sa i ai le Fofoga Fetalai pe na palota le Fofoga Fetalai e faatea le Palemia, ia faatea ma Minisita e toalima. O le isi mau lena lea e tau mai e le manatu e fia e Tuilaepa, e le o tutoatasi. O lea ua talitonu i latou, e tatau i le atunuu ona toe filifilia se Fofoga Fetalai e leai ni ona sootaga foi lea i Vaega Faaupufai po o Vaega Faapolokiki. Ia ae manatua, e mafua ona sao mai totonu le Fofoga Fetalai ona o lea auai i se Vaega Faaupufai. E le iloa la pe faapefea ona fai lea tulaga faapena. Ia o nai mataupu na lea o lo o galalo ai ia le ia lenei tamai atunuu. A o le vaega lena lea ua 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 agai ai le HRPP, o le ave o le mataupu i le Faamasinoga. Ananafi na siaki ai pe ua oo atu se tagi a le Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai, ona o lea sa vaai ai i o i le Faamasinoga ananafi. Ia peitai, ia e faapea mai e le i oo atu se latou talosaga foi lea tusitusia, a o le vaega lena lea ua agai ai Tuilaepa ma le HRPP, ua tatau i le Faamasinoga ona fai se faaiuga i le faigamalo o lo o i ai nei. Faafetai Lagi, faafetai. O le a se reaction a le atunuu i le i le ia Fiame e tatau ona faamavae o la I mean o le a le lagona o le atunuu? Ia, faafetai Tuilaepa ia o mae o mea faapena ai seiloga e fai se survey a, but i le i le i le tilotilo atu lava lea i luga foi e faamatalaga tagata ia sau i luga, ia e mix lava le reaction. O isi e lagolago lava i le i le i le Afioga i le Palemia, a o isi ua lagolago i le isi itu lea o le o le Vaega Faaupufai o le FAST. E le o i ai se vaega foi lea pe a mea ua mafuli i o pe mafuli i o ma upu o le HRPP. Ia o lo o filogia lava manatu o tagata. Ia mataulia foi o lea aso ma le aso ua sau i luga le faamatalaga fou sau, ia toe liliu mafaufau o tagata i lena tulaga. Ia, a o le taimi nei, o le talitonu o le e mix le reaction o le atunuu, ae ou te talitonu au i le tulaga mai o lo o toatele foi e o lo o lagolagoina le Afioga i le Palemia i lona tulai mai i le tofi Palemia i le taimi nei. Even though na e leai se Vaega Faaupufai, a. Even though le tulaga faapena. Only in Samoa. Lagi, toe tasi lava le ma fesili. Ua teena e Laauli ona moliaga. O le a lau faamalamalamaga i lea vaega? Ia, sao, e 16 moliaga faasaga ia Laauli. O le fa o nei moliaga o lo o molia faatasi ai ia ma ia le afioga foi i le i le faipule, ia ma i latou foi ia toalima lea o lo o talia le latou faamasinoga nei ia Me, e laufia ai le ia le susuga foi i le faipule, ia o Fepuleai foi le Faimatasoa, ia o le foi sa avea ma leoleo, taitai le Inspector o leoleo ia Lio Faataumalama Auava, ia ma nisi foi aofia ai ia Samuelu Sua, o lona faletua ia Sivaikefi, ia ma le tamaitai o Lise Smith. O i latou la nei, o lea o lo o molia faatasi ai lana Laauli i moliaga e fa la ia o lo o tuai ai Laauli. O isi moliaga e 12, o moliaga la ia faapatino lava na o Laauli. Moliaga la nei e aofia ai ia le tau faaleaga foi lea i luga o upega tafailagi, defamation, ia o le harassment, e aofia ai la ma le lafoina foi lea o faapea lafoina Laauli o ni upu foi e mamafa, upu taufaifai, insulting words. Ua teena uma la Laauli moliaga ia 16. O le o le lima la vaiaso ia faatulaga e iloilo ai la mataupu le ia Me, le aofia ai Laauli ma i latou ia toalima. Lima vaiaso e amata mai le aso 25 o Me seia oo i le aso 26 o Iuni. A o moliaga la ia 12 lea e tulai ai na o Laauli, ia o lea ua faatulaga i le masina o Aukuso. Ia mataulia foi o moliaga uma nei e fesootai uma lava i le, i le, i le maliu lea o le tamaitiiti lea i le ia Aperila 2021. E malie ona ua felefele le tali alu o le mataupu lenei i le suesuega o le maliu, o le maliu o lea foi tama a Anita Lavou. E oo lava la i le tulaga lea na saunoa ai ia le Komesina o Leoleo, o lea ua i ai ia leoleo Niu Sila o lo o galulue faatasi ma i latou i nei i le suesueina la o le tagi a Laauli faasaga ia Tuilaepa ma Limonu, ia lea pei ua sa'i mai Niu Sila, e leai se mea faapena o tupu. Ia, ua tele lava mea ua sau i luga talu mai le mataupu lenei ia le maliu o Sinei Talavou, ua tatua mai ai ma mea foi lea ua pei ua sau ai luga ma tala sese ma tala faaoleole foi lea i le atunuu. Ia, o le tulaga la lena o lo o i ai le mataupu, ia aemaise lava ia moliaga nei faasaga i le Afioga ia Laauli po o le Susuga ia Laauli, ua ia teena uma moliaga, ia ae ua sauni o ia i le faamasinoga i le masina o Me ia ma le masina o Aukuso. Malo faafetai. Lea, faamalie lava Lagi, ona o le tuufesili foi o le atunuu ma mo le silafia o si o tatou atunuu. O le a le reaction a tagata foi ia tatou atunuu i le visa lea ua faataga e Fiame mo tagata Saina? Ua faalogo i Ia, mataulia ua leva ona faia faatalanoaga o na mea. O visa foi ia free visa, e le na o tatou, faapena foi i Isaraelu. I ai foi le free visa na e feoai mai Isaraelu. Ia, a o lea foi la tau faalogologo atu ua i ai foi le tulaga pe ua le taliaina ea foi pe a. But o le visa lea mai Saina, ia e i ai nisi ua oo i luga o upega tafailagi le le fiafia ona o le tulaga foi lea, ia ua maua le avanoa o Saina e ofi mai ai i totonu. Manatua le 2013, lea na ofi mai ai i totonu nisi o tagata faipisinisi e tasi lava le latou malaga na omai. Na omai laia ma le latou talosaga, e 13 lelei vaega o le talosaga na aumai i le taimi lea o faigamalo talu ai. O nisi o nei talosaga, ia faatu lava le falemai tagata Saina, faatu aoga mo tagata Saina, fai le malae vaalele mo tagata Saina. E le gata i lea, ia faaaoga le gagana Saina foi le tonu le atunuu. O nisi nei o vaega, ia na luga la lo, e oo, e le i oo lava na fai mai ai le latou feiloaiga ma Tuilaepa na fai, ia ua muamua foi ia le media ia Tuilaepa, tali mai loa ma Tuilaepa, e le taliaina ni tala foi ia fai i tua, e manaomia le talanoa i luga o le tupe foi lea e faatino ai galuega, ia e toe foi lava lau malaga e le i oo i o ia Tuilaepa. Pei la o le tulaga lea ua aliali mai pei ua talia le visa, ua vave ona toe oo mafaufau o tagata i le 2013 i le mea lea na tau mai ai le aufaipisinisi ia Saina. O le popolega lena la o tagata pe ua tatala le avanoa foi lea i le tulaga faapena aua a free loa tatou e o, ia ua free foi oe o mai nei. Ia a o le taimi nei, ia sa pepese mai foi i le taimi o campaign ma isi na taimi o mai loa a ma a ma a a i tulaga faapena. Sa talitonu foi i ai le atunuu. Ia lava lea lava na tatou vaai ai na iu lava na le taunuu ia le faatuina o le uafu lea na tuu e fai Vaiusu. A o le uafu lena lea sa taulamua ai ia le tatou faigamalo ua mavae, ia tau tulai mai loa le FAST, taofi lena poloketi. Ia a o lea la ua ese le vaaiga lea pei ua manatu tagata ua agai ai ia le faigamalo a le Afioga ia Fiame. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai, e pei lava o le silasila tagata foi lea i le faigamalo, e faapena foi ona mix le reaction o tagata i le mea lea ua tatala ai avanoa, ia e malaga fua ai i Saina ma malaga fua mai Saina i nei. Faafetai lava Lagi, manatu o lea ua faafofoga le atunuu, faafetai foi i lou taimi faasoa mo le tatou polokalame, ia aua le faafofogaaga a Samoa. Ia ou te talitonu tatou te toe feiloai foi i le vaiaso fou, faafetai faasoa mai, ia feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Manuia lava toega o lenei vaiaso, feau ma galuega i lau Afioga i le Tamaitai Tusitala. Ia faasoifua ia Lagi. Leaga lele ua amataga fai news mai ma mai le ikua. Ah, wala. Ah, la foi ka fai mai news a kai fau kua. Ia. Ai ua faafofoga le atunuu i le faasoa mai a le tamaitai Tusitala i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Hero, se tatou malologa. Ah, let's take a short break. We'll be back after this. Tatou faasoa lea. Alope, alope. Alope. Alope, alope. Alope, alope, alope mai mea kope. Uta le whaalata whaatau tupe o nā. Alope, alope, alope whaole ole. Tuai fua ina Iosefa ai na avea ma whaamanuiaga. Ko kele pea alope o loo feoai i luga o le keleope. Lau nui whaoleole maka e mo e mo pelo pelo. Ata ua leva na feola ai le i uma le ola leaga. O mai i le whaolataga e whaolaina ai lou agaga. Alope, alope, e silou i le lea lau sope. Mai aku te alu le mu ai le mawhai na lau fia loke loke. Alope, alope, alope fai mea kope. Uta le whaalata whaatau tupe o nā. Alope, alope, alope whaoleole. Tuai fua ina Iosefa ai na avea ma whaamanuiaga. Ia ka whanau a le kala, ia yuka le whaalaka. 30 kupe siva marikisi whaafoni. O le ale kulunga i uta, o ti le anga whaia. Whaapena lau o ti pea e ola i whaapena. Iosefa na anga le anga e ono suponi moni lava. Ai le whae i na kama wa e mata o le ua. Ia kopo le whaafolina whai tonga fiti ronga kama. E kingo ia e sau, ai leo mai e pokisa. Whaalata, whaalata, whaalata le kuia i esi. Malo whakapomu a o kuia foi na uke. Whaafori, whaafori, whaafori na sta mai. E fia fia Iesu i le ona te pelo a le tufisi. Tole mai, tupole mai, ia Iesu ua latalata mai. Oia le la te magalo ai whaafou i loko i te tagata mai. Tole mai, tupole mai, ia Iesu ua latalata mai. Oia le la te magalo ai whaafou i loko i te tagata mai. Alope, alope, alope mai mea kope. Uta le whaalata whaatau tupe o nā. Alope, alope, alope whaoleole. Tuai fua ina Iosefa ai na avea ma whaamanuiaga. Whaalata, whaalata, whaalata le kuia i esi. Malo ma whakapomu a o kuia foi na uke. Whaafori, whaafori, whaafori na sta mai. Alope, ia, sa. Malo lava le onosai Samoa i lau faafofoga foi ma lau faalogologo mai i le tatou polokalame i lenei aso. Wow, Aumua, ia, o le aso, ia, ua tele faalavelave, ah, toatolu lau maliliu. Alofa e, aafia koe ma si, ia foi kenge talavou, ah, le faiga uo lea a le tama ma le kenge, le gafaga faapea gafaga le laitiiti lea le siaga uo, ah, wow, man. Ou te iloa pe ua involve foi in drugs faapena. Ua tele mea valea faapea e tupu mai Samoa i tupulaga, ah. E le o faigofie foi lele i le vaavaai atu ma le, ia aafia foi ma si faifeau ma si ona aiga i lea foi. O le aoga o le si faiga uo na o le vaega la koa lau tama ma le faga i le aso lea. Ah. I. O le aoga la mafaufau e i ai le mea la a faia pe, ah, nga ua faga iloa ma la tau faaola si nga oo si si kenge le falemai. Ah. Nga ua mai faamatalaga ua ua maliu ia. A o lona uiga la e o le a le tulaga e oo i. Masi faifeau lea na maliu fetoai ma le loli tele a. A na ou vaai le ata i luga o api o foliga pe o pe o taumafai pe o vaai SPD i aso ia a. Loli foi ia tatou i aso ia le loli fou a lamumu tele foi le loli o le pusa sasao. Oi se talofa alii. O le i le itu ia o mea ia mai lava i taimi lea e le o a o mea ia o luga o le auala e le i ai se e le o i ai le avetaavale foi e ituaiga avetaavale a fia ola. Fia ola. A o le faapea lava o ia o le loli loli na pusa sasaa tele ia ma tamai taavale lea na omai le faifeau ma ma nai tamaiti a le faapea na alu atu lea o nai e pule i le auala a e le sona auala o le auala la e ia fea la o le a fai ai nei. O le o le o le o le mea lea o le ia taavale Samoa ua tala foi o atu i Samoa a kipi a tama foi e kipi atu i luma e kipi la lele ua unsafe a soli e e kipi atu a le mafaufau uma lava taitasi laina ae kipi a lele ae o Samoa e 35 maila le speed limit a e faafeofeo ke 35 maila le a ona ua ova ma le le mafaufau ma mea la ia o drugs lea e faamatala ai pei o le le igoa o siamagi lea ma a ma aga drugs ia na send atu Samoa ae involve ai Samoa sorry pe ua fai le tatou atunuu lea ma mea e uta agai i ai alii. O le o le pepa na lea na alu atu i le falemeli alii Tui. A ua alu atu le pepa le tusa o le paso foi na le a lea na lafu atu. E faapefea ona e lafua ni ituaiga ituaiga mea foi ia mo mo dope po o fualaau faasaina i le falemeli. Leaga ua i ai le tagata o la e faatalia mai le pepa i le falemeli, e alu atu lava lafu i ai le pepa, a, lafu i ai le paso lea, vaai loa i le paso lea ma le igoa o le tagata la e alu atu ai, alu loa e pe ave loa ma ia, alu ese ma ia pe gagā pe, a, ia ai po ua ua le fetaui foi fuafuaga i lena aso le, a, ia lea ua. Matautia le mea lea ua i Samoa, a, o le matua matautia, ia, aemaise lava mea ia o drugs. Ke loa foi i aso ia aunoa, seiloga e toe oo le faamisiko ia tatou. A o le mau lava guilty i le drugs, faalagolago i le war, ae empty ese machine gun, a. Ko ngā mea ua pei e foliga mai ua māmā tele faasalaga o tagata nei. A sega o le ituaiga faiga lena e fai ai. O le faalagolago i le war la e empty agai ai nai milamila foi lele. O le vaiaso foi lea lea na maua mai le iuga o le kini Filipino foi lea na maua ai foi ia fualaau faasaina. A sau e 4000 ea le, a. Ia, le sala. Le sala ae leai se keni faa-Filipino, a. That's nothing. Ia se vaai lea. Ia se vaai lea i ai i le māmā o le. O le mea e tatau lava ona alu e fai le faasalaga. Tatau lava fai le faasalaga pe koe ngā cases faapena le tui. A le 3 i le 6 masina fai pe pe lakalaka. Ova foi. Ova foi. Ka te le faatonua atu ia. Ioe. Ia faamasino ma latou. A, ma latou faaiuga pa. Ae au tilotilo i ai. A, au tilotilo faatagata i ai. Fai ke sau e ma lou tofiga faamasino. Ia. A, nga pe afai o nga. E le, o le whaka, o koe ngā, ngā koe whakatainga i Amerika, ai tui, koe ngā, koe ngā kākā faapea ngā e maua i mea o pauka i nei. E fale puipui ia, o le faaiuga, o le fale puipui, tauaga. Oh, yes. Tauaga fale puipui o e a le, 2, 3 masina, e kuli e lau sala. Aumai ai kau tupe. Tele tupe a tagata e fai ai tonu tupe le sala, a ia alu i tua. Ma ko le o le drugs nei. Once you e maua oe le drugs, misdemeanor already, you know, o ko meki a le Mr, I mean the felony. E ko meki a le felony pe a maua oe le drugs. Me le i Samoa, maua oe le drugs. Le felony e. E savali ma le 4000. So, yeah. Yeah. E le aoaia atu e le, e le ma polokalame ia afioga i alii faamasino ma latou tulafono ma latou faaiuga. Pa, koe, koe double check ifo mai a, ma kala koe ngoe. Koe double check ifo molemole lau mea molemole. Ia, faamaise, ia, e momoli foi le agaga o le faamaisega foi i le paia o nai aiga o lo o, ia ua maliliu mai foi lenei vaiaso ona o le le faatuatuaina o luga o auala ma tulaga faapena. Ia, ia i ai le agaga o le Atua i le susuga foi i le faafeagaiga ma le faletua, ia aemaise nai fanau a manua i lenei, ia aemaise foi si alo, si tamai, alo tamaitai, a, talofa e, talofa e ia Samoa e. Ua le asa lava ma le mea e tupu mai, a, i aso uma aso uma. E i ai le agaga o le Atua, faamaisega i le tatou TV Samoa, i nai aiga o maua i le faanoanoa, ia ona o faalavelave le maalofia. Ia. O le, o le, o le cases nga alii tu ia le, a le HRPP nga le fai mai ia, a, i le, le afioga foi ia Tuilaepa e, le la alu e ave i le, le la alu e ave i le faamasinoga, po o le a se faaliliuga i le faamasinoga o le mea lea ua tupu i le faigamalo, a, lea ua tauave e le, e Fiame ma lana faigamalo, le Malo, ae le o i ai se pati, a, o lea e afa le pati, o lea e pati lava isi vaega o le Minisita, isi Minisita la ia, a, o la e i ai le FAS, e le e le i faateea faateea e le FAS ia le isi afa o le o le Kapeneta, a, a o le Palemia, Sui Palemia ma isi Minisita e toafa, a, lea ua lea ua faateea ese. Lona uiga, o la e afa le le Kapeneta, e leai se pati, afa le Kapeneta o la e la e FAS. La e FAS. A. Tatou talanoa foi lele ma faasoa faasamsamanoa i le Fofoga Fetalai. A, ua tele tala ia ua alu e uiga i le faaiuga foi a le Fofoga Fetalai aumua. Ae o la e i ai Tulafono. A le tatou foi lele e afifi ai le le aganuu, a, o le ava fatafata. Pei o le mea lena lea ua matele i ai le faaiuga lea a a le Fofoga Fetalai. Ia ta te le tio foi i le Fofoga Fetalai e le faigofie lana galuega. Ae o le Tulafono, o le Tulafono. A o Samoa foi, e fai lava i le ava fatafata. A, pei o le mea lea lea ua tuu i ai e le Fofoga Fetalai, ia, ave i le Faamasinoga. Pe me musu foi le Fofoga Fetalai e fai ia se tali. But o la e taoto le, le, ia Tulafono, le mea e tatau ona fai ai, ituaiga pa, e leai o se pati, a, e omai ai tagata i totonu. Ia, a o upu foi a le atunuu ia, finagalo o le atunuu la e aumai, ana ua faamavae Fiame, ua uma le problem lea. O le, le tui. O le leaga fai mai ia, ia le tatala ai foi ia Alani. Lakou press conference na fai last week ma ma Fiame. Lea fai mai Fiame, na tupu muamua foi le mea lea. A, o ke tau masalosalo lava i le mea lea fai mai Fiame, kemi foi lea o leaga su ko tolu Palemia ia ka sui alii tui. Efi, Vaai Kolone, Fiame, ua faakoukoina loa e ua kolaiti loa le vaega efi. Mai Fiame i totonu. A, ia, ae leaga na fai le, na fai palota le itu ia alu ese efi, alu ese kupu loa efi, sau vaai kolone, a, ia, maliu le isi o vaai kolone ae Kau ave Tofilau. Kau ave mai Tofilau. Ae, o le upu lena fai mai na tupu muamua, e le o, e, e, o se tala foi lele a Fiame kaupuni ai le, le, lau ia loa i ai. Pa, o le mea sao lava ia, e leai ni faigamalo e, a, i le faatemokalasi, e leai ni faigamalo e tauave e se, e se faigamalo le Malo, e leai se pati, ma e laiti foi o latou numera la e i ai, a. Yeah. O le, o la e i ai le majority foi lele e avea le, ae le mafai ona ave e se minority. Le, e le mafai ona ave. It never happened. Ah, Yeah. Ma o mea na lea na fai palota ma le amataga, o suega o vaega e lua e running. It never happens faapena. Lea faatoa, faatoa faa, ia, talosia, o Fiame foi, ia o le tagata foi e lava lona silafia i le Tulafono. Ia, o le fomai foi o Tulafono, ia, le taitai o le tatou Malo. Tatou tatalo pea mo si o tatou atunuu, ia, le tamaitai taitai, ia, aemaise foi o taitai o le tatou atunuu, ia, ina ia maua se tofa ma se faautautaga e lelei toe foi ai Samoa i le tulaga masani ma ia nofo fealofani le tatou atunuu. Let's take a short break. We shall return after. Talofa lava, o Kafu, tasi lenei o faatuga ua tuufakasia e aualofa ai mo si o matou aiga o Lalopua family Salailua ia mo le au Tuitolovaa. Ia manuia tele le afiafi. Ia malo lava le faafofoga Samoa i lenei foi taimi o le tatou polokalame o le TV Samoa San Diego. Ia e avatu sao lava mai San Diego nei i Kalifonia. O Lenei vaiaso lea ua tau amata alii tui o le aso ananafi le Aso Sa i nei i Amerika, lea sa fai ai le taaloga foi lea o le big game taua e Amerika o le big game po o le Super Bowl o le o le National Football League o le football i nei, po o le lakapi football faa-Amerika taua taua foi e tatou i lenei vaitaimi. Ia o le aumalosi mai Kansas City, Kansas City Chiefs lea na malo le lea na siamupini mai le tausaga le la, ia ma le au mai Philadelphia Eagles lea na taaalo i le Super Bowl i lenei tausaga. O i New Orleans i le Caesars Superdome lea na fai ai le taaloga i le aso ananafi. O le o le Super Bowl muamua lea lea ua i lalo o le talafaasolopito alii tui, ua auai atu i ai se Peresetene Amerika. Ua alu atu i ai Peresetene Amerika lea na vaai atu ai foi le lalolagi atoa ma Amerika. Sa i ai ia le Peresetene Tamaloa Donald Trump i o le i o le a foi le a i lalo o le malae ma masalo pe kuata muamua ma fai ai le matamataga a Trump ma lana vaega a Peresetene ia toe solomuli lea. Ae na manaia taaloga alii tui e ta le afa 24 ia Philadelphia Eagles i le leai a Kansas City Chiefs a. Ia, faatoa tau ai lava Kansas City maua le latou score ua la uma le kuata tolu, ae na faaiuina le taaloga i ua manumalo le Philadelphia Eagles e 40 i le 22. A, o le lea na maua ai le na i ai tamaiti Samoa ia na taaalo i le taaloga e alii Juju Schuster, Juju Schuster, Smith Schuster mai le aua Kansas City. Ma le alii o Kingsley Su'a Makai, a. Oh, from KC. From Kansas City. Ia, a o o i Philadelphia. Lea na Jordan Mailata, tusa o le, lea fai mai tala o le Ausetalia, aua o Jordan whanau i Ausetalia, a, mai se sini ona matua Samoa, a. O le Ausetalia muamua lea ua manumalo ma maua sana, sana mama i se Super Bowl i Amerika alii. Ia ma nai tamaiti, sa i ai foi tamaiti Tonga, a, nai tamaiti pasi Polesia na sa taaalo i au o le, au o le Philadelphia ma au o Kansas City. Manaia taaloga alii tui, manaia tele taaloga a le matamata. Ua O le manaia au mua lava tala atu e saunoa. O le manaia foi lea ua sui, ua sui le Malo. Ah, ua sui, ua sui se au o Malo. Ua leaga ua tele tele Malo a Kansas City. Ia pei ua pasi lava foi le vaai. Ah, ae toatele lava Amerika e gau e ave ia ia Eagles ananafi. Ah. Aga manumalo ananafi ia ia Kansas City. Na sosoo ai o latou malo e tolu. O le au muamua la lea i nei Amerika, i le Liki Amerika, ua sosoo ni malo se tolu. Ia ua le lua lea i ai Kansas City, kemi nei mai si au, ko O fia nei New Super Bowl, England. fia Super Bowl champion a Casey? Ua pe uma ua fa. Oh. Fa na vava mai e la ia lea. Tusa o le Super Bowl lea ananafi o le Super Bowl lea 59. Talu na na amata le liki nei i totonu o Amerika. 59. O le tele lava o taaloga na e tui, mea ke faaamuia i i taaloga lea o le football lea Amerika, o lea e toatele lava alo ma fanau a Samoa i ai. Ia. E le gata ia Samoa, o Tonga, a, o isi atunuu o le, o isi atunuu o le Pasefika lea e, lea e filomia i ata ma Polenesia i totonu o le, o le liki lea. A o le liki lea alii tui, lea e faaigoa i totonu o Amerika, o le liki a le au milionea. A, liki a le au milionea. Ua, o le taaloga lea ananafi, a le 5,000 i le 10,000 le tau o le tike e te alu e te matamata ai. Oh, le matua taugata, oh. O le tike maulalo anga ua vaai ananafi o le 3,000 i le 5,000. Ia o luga, a. Ia o luga e te le iloa mai tagata i lalo. A. Ae o le tala lena a le Super Bowl lenei tausaga, le tausaga fou le Super Bowl lea o le a fai i San Francisco. A. Le Levi's Stadium lea o le a fai ai le le a foi le Super Bowl i le tausaga fou. E i ai ni tatou aso fanau muamua. O le e i ai tatou aso fanau, o ananafi foi lea sa fai ai le le outing a le San Diego Golf Association, San Diego Golf i nei i San Diego Admiral Baker. O lea la le isi vaiaso fou lea la fai foi le isi taaloga i i Valley Center po o le Oaks. O tatou aso fanau o lenei masina i Tui Laulaga le masina lea na faailoga ai le 83 o le tama matua ia Tuamasaga Selio Ilimaleoka Salopolokele, 83 tausaga o Tuamasaga. Ia ma le tausi ia Lefoua Leilua, lea foi faailoga lona aso fanau i le vaiaso lea na tea atu nei, o le 55 ea lenei o Lefoua, Lefoua Leilua. Ia, aemaise foi o le tofa ia Fakalefua Filipo Agau, lea na faailoga uma latou aso fanau. I sosoo aso fanau i le itu, aso 2 le isi, aso 3 le isi, aso 4, ia, ne i te i ua misi atu ia. Aemaise lava nisi o nei vaiaso i aso fanau o tatou i Samoa. E i le aso fanau lea e fia o le afalofaaga a le tatou TV Samoa i le ia si ou kofine ia Polili Fania Sua ia i Toamua. Manuia tele lou aso soifua Polili, o le tuafafine ia agalelei pea le Atua e faasoa i lou soifua, ia aua lava le mafutaga ma nai fanau, ia aemaise si o tatou aiga. Happy birthday to you. Faamanuia atu le Atua ia ia outou faailoga o outou aso fanau, ia ma nisi foi o nei vaiaso ma le a ma lenei masina. Ia. Are you ready? Ia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Asa faalogo leo loko. Mai felolo, mai felolo. Ia. Le ke le ke kai au ka o se mea ai o ia. Ia faalogo faafofoga Samoa. I le taimi foi, lenei foi taimi o le tatou polokalame. O le o le leo au sa o le kala a le Pakele o Mosese. Ah. Sina le mea ngai loa le alapi. Make mapunga. Ia, faauma ai le polokalame a mua. Samoa ma lau fofoga lenei taimi o le aso ma lenei foi taimi o le i nei San Diego ma le tatou faafofoga foi le tatou polokalame. Ia, o masalo ni pau ia o ni tala ua maua atu i lenei vaiaso i le TV Samoa i San Diego i lenei foi vaiaso. Ia, masalo e maua foi se tatou nisi tala fou i lenei vaia i le vaiaso fou pe a aulia i le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua. Mafai foi ua i ai se tala ua tau le tamalii foi i lau fofoga Samoa, ia malu ave i fale i outou finagalo e poto lava le tautai ae sesele na atu le ama. Ia faaauauga masani lava a le TV Samoa i San Diego i vaiaso taitasi. O le afioga lena ia Tuilaepa Lalafoga. Ia ma le leo tautala o au Aumua Kagafu Teita Leo Leaupepe. Tatou feiloai i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei faasoa o le Atua. Faasoa ifo ia Samoa. Samoa.